73 пуҫ выльӑхран 300-е яхӑн ҫитересшӗн. Каҫал тӑрӑхӗнчи Хайратдиновсен ҫемйин хуҫалӑхӗ кунран-кун аталанса пырать. Фермӑна йӗркелесе яма, ӗҫе пуҫарма вӗсене ҫемье ферми патшалӑх грантне ҫӗнсе илни пулӑшнӑ. Пуҫланӑ ӗҫе малалла аталантарасси, ҫулсеренех выльӑх шутне ӳстересси. Шӑпах ҫак тӗллевпе ӗҫлет те Каҫал тӑрӑхӗнчи Асхать Хайртдинов фермер ҫемйи. Ҫак ӗҫе алла илме кил хуҫи ытти ял ҫынни пекех тахҫанах ӗмӗтленнӗ. 10 миллион тенкӗ грант ҫӗнсе илнӗ хыҫҫӑн вара ҫемье фермине йӗркеленӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетнӗ. Паян фермӑра 73 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх. Бизнес-проектпа килӗшӳллӗн ҫулталӑк вӗҫлениччен унӑн шутне 300 таран ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫе тытса пыма, выльӑх-чӗрлӗхе пӑхма фермера юратнӑ мӑшӑрӗпе ачисем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем ӑнланни, пулӑшма, тӗрев пама хатӗрри фермӑна малалла аталантарма пулӑшать те. Ҫемьепе пӗрлех хуҫалӑхра 5 ӗҫчен вӑй хурать. Выльӑх шутне 4 хут ӳстерни пӗрре те хӑратмасть вӗсене. Навоз кӑларатпӑр, улӑмсем, утӑсем паратпӑр. Разнорабочим, ну, саккӑртан улттӑччен ӗҫлетпӗр. Выльӑх валли апат янтӑласа хунӑ ӗнтӗ. Складра пӑрҫа, урпа, сӗлӗ, тырран техӗмлӗ апат хатӗрлеҫҫӗ. Шывне кунсеренех ӑшӑтса параҫҫӗ. Витене таса та тирпейлӗ тытса тӑраҫҫӗ. Хуҫалӑхри ҫӗре анлӑлатасси те малашлӑх тӗллевӗсенчен пӗри. Ҫавӑнпах вӑл тата 200 гектар ҫӗр тара илесшӗн. Ку ҫамрӑк выльӑхсене тивӗҫлӗн ӳстерсе сутма май парать. Ӗҫре хальхи технологисемпе те усӑ кураҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, ҫуллахи вӑхӑтра ӗнесене сыхласа лармалла мар. Вӗсене ятарлӑ электронлӑ кӗтӳҫӗ пӑхать. Паянхи кун тӗлне фермӑра ял хуҫалӑх продукцине 14 миллион тенкӗлӗх сутса укҫа тунӑ. Ҫитес ҫулсенче тупӑш ӳсессе те шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев.